¿Qué tal, compañeros? En esta oportunidad tengo este Chevrolet por acá. Me parece que es un Spark, de hecho no estoy seguro, ahora voy a ver. Oh no, es un Chevrolet Sonic. El problema o la queja del cliente sobre este carro es que dice que no acelera y que marca un check en el tablero y un mensaje por acá que dice que la potencia ha sido reducida y que no hay aceleración. Y sí, en efecto, estoy tratando de acelerar y vean, no pasa allí de las 3000 RPM. Ok, bueno, definitivamente esta es la queja del cliente. Vamos a empezar por poner el escáner. Este es un Chevrolet Sonic modelo 2019. Saben que he estado en el punto de que tengo que reemplazar escáner. Tal vez no reemplazarlo como tal, pero sí tratar de buscar otro escáner. Estaba pensando en el S10 Platinum, el S10 Pro de ThinKar. Estoy viendo que es una muy buena opción, porque este escáner, bueno, ya se me quedó un poco, definitivamente. Tengo que actualizarlo y la actualización es bastante cara, la verdad. Quizá valga la pena por el hecho de que es un escáner que tiene tres funciones, que básicamente es escáner como tal, tengo Vantage y adicional a eso osciloscopio, y sería una buena alternativa poderlo actualizar. Sin embargo, hay muchas funciones que quisiera obtener con otro escáner, así que de repente, si se da la oportunidad y se cambia, pues acá les estaré contando. Bueno, vamos a esperar que termine de cargar toda la inspección. De hecho está temblando un poco, está tembloroso, hay como un fallo al parecer de cilindro. Vamos a ver qué dice. Todavía faltan 13 módulos detectados y los tengo. Vamos a ver qué pasa en el área de motor, qué códigos tenemos. Vean, lo que sucede acá en el área de motor es que tengo P0030 O2 Heater Control Circuit Sensor 1. Nos habla acerca de un problema con el precalentador del sensor de oxígeno número 1. Ok, sensor de oxígeno 0132 Circuit High Voltage Sensor 1, también del sensor O2. Sí, lo mismo, 035. Tengo tres códigos que hacen alusión al sensor de oxígeno como tal, que son diferentes problemas o fallos, por así decirlo, en el mismo sensor, pero en el mismo sensor. Entonces probablemente ese sensor tenga alguna anomalía. Vamos a revisar. Y tengo un P0300 Engine Misfire Detect. Estos Misfire de P0300 son todo un tema realmente. Pero qué extraño, no tan grave será un Misfire que no me permita acelerar a más de 3000, aunque creo que este carro realmente no permite acelerar a más de 3000 a 3500 RPM cuando el vehículo está estacionado. Creo que podría ser eso, aunque tiembla cuando lo acelero, cabecea un poco y luego se escucha la aceleración un poco más limpia y se frena o se detiene en las 3000 RPM. Entonces, ¿qué voy a hacer en este momento? Ir a hacer una inspección visual en la parte de afuera. Vean cómo se sacude el motor. Está tembloroso y escucho como una entrada de aire en esta zona. Como que, no sé, puede ser el colector, pero se escucha como algo que succiona por acá y el motor está temblando. Ajá, vean nada más, este motorcito tan pequeño, este Sonic, y tiene turbo compresor. ¿Será que hay algo aquí que puede estar jugando? Porque escucho como una entrada de aire en esta zona. Bueno, ¿qué pasa con...? Ok, vean allí el sensor de oxígeno cómo está. Se encuentra torcido, de hecho. Ya
Entonces, lo que pasa con ese sensor de oxígeno es de que fue golpeado. Seguramente la gran mayoría de carros estos cuando ingresan aquí al país pues vienen golpeados en toda la parte frontal. Entonces tienen ese tipo de problemas que se empuja todo esto y en este caso pues el sensor está torcido de acá, está golpeado, entonces el sensor está dañado internamente y va a requerir cambio. Ahora la pregunta que surge es, esa es la razón de que el motor esté temblando de esta manera y que no responda como debe de ser. Puede ser, aunque lo dudo un poco. Estoy insistiendo en que escucho como una entrada de aire en esta zona de acá. Escucho una entrada de aire o un ruido como de succión de aire por esta zona, pero realmente no acá por el colector, sino por esta zona acá. Entonces realmente solo la puedo escuchar. Ese es otro tema, que hay una maquinita que como me hace falta y voy a buscar la manera de obtenerla. Acá en Guatemala pues es un poco bastante difícil hacerse de algunos equipos que son bastante necesarios. Uno de los temas que estoy viendo es de que esa manguera que ven acá, esta manguerita va al booster y luego agarra una manguera más pequeña que va hacia una válvula en la parte de abajo, justo allá. ¿Okay? Entonces vamos a hacer una prueba ahorita de Misfire. Voy a revisar el conteo de Misfire a ver qué puedo encontrar allí y en base a eso voy a partir o continuar con el diagnóstico, porque escucho una entrada de aire, pero quiero ver los Misfire a ver cómo estamos. Para empezar, noto algo bien extraño porque yo escucho una entrada de aire en el sistema del colector de admisión. Sin embargo, los ajustes están a 0, pero no sé si realmente están así o hay alguna variación. Vean, estoy acelerando y no veo ninguna variación allí en el long ni en el short. Entonces está un poco extraño. Voy a tratar de encontrar los Misfire, a ver si logro encontrar algo, porque solamente me estoy basando en que escucho una entrada de aire. ¿Qué pasa aquí? Que no tengo tampoco. Ok, es que no entré a los Misfire. Estaba buscando donde no es. Quiero ver qué es lo que pasa con los counter Misfire. Vean, cilindro número 1 y cilindro número 4. Miren nada más la cantidad de fallo que se detecta en el cilindro número 1. Ya está bastante elevado esto. Porque vean cómo va de una manera progresiva. De hecho lleva como un ciclo, ¿no? Vean. Y empieza desde lo más bajo, que es del 0.2, y comienza a ascender, llega al pico más alto y luego desciende de nuevo y empieza nuevamente. O sea, el Misfire que tengo acá es bastante grande en el cilindro número 1. De repente subía a 24, cilindro número 1. Entonces el fallo está en el... O sea, todo el fallo se está naciendo o radicando por el hecho del Misfire, o tiene alguna relación el hecho de que yo escucho una entrada de aire. Bueno, los full trims me dicen de que no hay nada allí, quizás solo percibo yo ese sonido. Entonces es importante poder tener eso de referencia, ¿no? ¿Cómo voy a atacar este Misfire? Bueno, esto creo que ya lo he enseñado varias veces en diferentes videos, de la forma o una de las formas que yo tengo de atacar este tipo de anomalías. Pero vean nada más qué sorpresa aquí. Este sistema de este Chevrolet no utiliza una bobina por cilindro, sino que ocupa una placa completa que vienen todas las bobinas aquí, o es un solo paquete de bobinas. Obviamente de alguna manera son bobinas individuales y los circuitos internos pues trabajan de una manera individual, pero el sistema como tal es unido. Entonces supongamos de que si en caso es esa bobina la que está fallando, la del cilindro número 1, tendría que reemplazar la placa completa. Sería la pregunta. Bueno, unas cosas estoy viendo, esto está flojo aquí, se mueve, está flojito. Entonces voy a abrir acá a ver qué es lo que está pasando. Bueno, vamos a quitar esto
y revisar qué puede estar pasando con esto. Me intriga un poco el hecho de que pueda ser la bobina, ¿no? Porque yo no sé en diferentes lugares, en diferentes países cómo son los precios, pero al menos aquí en Guatemala todas estas partes son bastante caras. Y uno de los temas que me preocupa también es cómo voy a diagnosticar que sea la bobina. O sea, no puedo cambiarla de posición. Entonces hoy vamos a aprender algo nuevo, todos juntos. Aprendo yo, aprenden ustedes y viceversa. Vamos a ver, miren, aquí parece que hay algo. Vean cómo está esto. Tiene agua todo ese sector. No sé si logra apreciar bien en la cámara, pero está lleno de agua esto. Vean aquí. Vean cómo está. Y en el cilindro también, vean. Está, tal vez no se logre captar bien, pero está lleno de agua ahí. Esa bujía está atestada de agua. Probablemente eso sea la causa. No estoy seguro. O si solo allí se arreglará el problema. Puede ser de que vacíe el agua y aún el problema persista, haya dañado la bobina. No sabemos, pero por el momento, vean nada más, está lleno de agua eso. Lo que voy a hacer será sopletear el sistema allí donde está la bobina, o en la candela, perdón, o la bujía, como algunos la conocen, o la gran mayoría lo conocen. Entonces vamos a sopletear allí, porque no podemos quitar la bujía antes y que el agua se vaya dentro del cilindro. Entonces, lo que vamos a hacer es tapar acá para que el agua no nos salpique, y vamos a poner este trapo acá para que sirva de retén también. Vamos a sopletearlo. Vemos que ya limpió un poco. Ahora vamos a sopletear un poco la bobina. Hay dos hipótesis que puedo tener acerca de el por qué está sucediendo este tema del agua en esa bujía. Una de ellas pues es de que hayan lavado el motor, que es algo que se realiza en ese sector, ¿no? No digo que sea malo, que sea bueno. Realmente yo en lo personal no lo recomiendo demasiado, pero si lo saben hacer de una manera correcta, pues es viable lavar el motor. El único detalle es que pasan cosas como esta: el agua se filtra por estas zonas, a pesar de que trae estos pequeños como esponjitas que sirven de sello para que no se filtre agua y polvo. Siempre suele pasar, se filtra. Esa es una opción que haya pasado acá. Lavaron el motor y el agua se filtró hacia este cilindro. O la otra opción también es que cuando el vehículo ingresó, regularmente vienen golpeados de aquí al frente, y tal parece que sí, porque aquí se ve reparado toda esta parte frontal, haya estado en el taller sin capó por un tiempo. Esto pasa también en los talleres de pintura, de que a veces quedan expuestos los vehículos sin capó durante mucho tiempo, llueve y el agua tiende a filtrarse. Es una opción. Miren nada más cómo salió esta candela. Esta bujía está bastante mal, vean. Entonces definitivamente voy a reemplazar bujías, no solo esta, voy a reemplazar las 4, porque este vehículo está recién ingresado, podría decirse, según me comenta el cliente, y seguramente estas bujías no las han cambiado. De hecho son originales, y está demasiado llena de suciedad por acá y está ahumada. Entonces ella no ha estado trabajando. Lo que voy a hacer es reemplazar las bujías de una vez, o no sé, bueno, voy a reemplazarlas. Pero lo que voy a hacer ahorita, antes de reemplazarla, porque el problema al que me puedo meter es de que si le digo al cliente vamos a reemplazar bujías,
él va a considerar de que el problema se va a solucionar de una vez. Yo realmente no tengo manera de poderle asegurar eso en este momento. Entonces lo que voy a hacer es limpiar la bujía e instalarla, y si el problema se va, entonces le voy a decir de que vamos a reemplazar las bujías como parte del mantenimiento. Bueno, lo que hice ahora primordialmente fue limpiar la bujía. Vamos a instalarla y hacer la prueba, ya que por más regularmente que le expliquemos al cliente, bueno, mire, lo que sucede es de que había agua ahí, vamos a reemplazar las bujías, por más de que el cliente espere o tenga conocimiento de esto, él va a esperar de que el problema se vaya a solucionar únicamente con el reemplazo de las bujías, y esto no lo podemos asegurar en este momento. Así que lo que vamos a tratar de hacer es asegurarnos de que no haya otro problema. En primer lugar, vamos a ver si nos mejora el fallo. Si nos mejora únicamente extrayendo el agua, vamos a reemplazar las bujías, no porque tengan un problema como tal, sino por una cuestión de mantenimiento nada más. O sea, como recomendación, una porque hubo presencia de agua en esa bujía y no sería correcto dejarla, y otra por el tiempo que seguramente tienen de estar allí y no haber sido reemplazadas, pero no como parte de la solución, porque la solución sería o fue sacar el agua. Pero vamos a probar eso. Bueno, vamos a hacer la prueba entonces, a ver si nos va a mejorar únicamente con la extracción del agua y la limpieza de la bujía. Así que vamos a arrancarlo y ver qué pasa. Para empezar ya no está temblando el motor para nada, o sea, se siente bastante estable. Ahora vamos a irnos a los datos y ver misfire, a ver qué nos dice. 0 fallos en el cilindro 1, 2, 3, no tengo fallos. Ahora vamos a acelerarlo y ver qué pasa. Limpia la aceleración, eso sí que no me pasa 3000 RPM, pero esto es natural. O sea, realmente es natural en estos vehículos que tienen ese sistema como de corte. Acá en Guatemala hay una motocicleta que se llama GN, que es bastante, o ha sido bastante comercial en este país, bastante polémica por el hecho de que cuando empezó a salir corría demasiado, o bueno, o sea, tenía esa tendencia a correr demasiado para hacer una moto tan pequeña y tan liviana, y provocó muchos accidentes. Y tiene ese punto, ¿no? Que tiene la cuestión de llegarla al corte. O sea, cuando llega a ciertas RPM comienza a cortar. Pues justamente eso es lo que ocurre en la gran mayoría de vehículos que tienen este sistema, que hasta ciertas RPM permite acelerarlo. ¿Para qué? Para evitar un daño en el motor. Obviamente va a revolucionar más al momento de ya ir en marcha o en desplazamiento, porque hay más sensores que se encargan de determinar que en efecto el vehículo va movilizándose. Vean, mientras le estoy diciendo esto, no hay fallo, definitivamente no. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a recomendarle al cliente reemplazar las bujías como parte nada más de recomendación y mantenimiento, pero el problema era la poza de agua que había en ese cilindro. Así que vamos a instalar las bujías y terminamos con este diagnóstico. Bueno, aquí tenemos las bujías nuevas que vamos a instalar. Vamos a ponerlas, como ya nos dimos cuenta de que el problema se solucionó únicamente con la sacada del agua, pues por cuestión de mantenimiento, debido a que estas bujías están bastante viejitas, vamos a reemplazarlas. Sin embargo, el punto que estoy resolviendo es el temblor. Adicional a ello, tengo que resolver el punto del sensor de oxígeno. Esto pues tengo que mandar a traerlo y para que la luz del check engine pueda desaparecer y el sensor pueda trabajar de manera correcta. Pero en este momento a mí me trajeron este vehículo por este fallo específicamente, ¿verdad? Entonces vamos a instalar sus bujías y a reportar el sensor de oxígeno dañado, que de hecho ya se hizo mención de eso. Realmente a este momento no sé la razón o el motivo que maneja este tipo de marca. Lo he visto bastante en Chevrolet, hasta el momento no lo he visto en otros, pero no entiendo la razón o el motivo de ser tan particulares a la hora de fabricar las cosas, que hacen unas cuestiones sumamente complejas. Pero pasa lo mismo, ¿no?, con la mayoría de cosas, como teléfonos. iPhone, por ejemplo, que tiene sus cosas peculiares que lo hace diferente del resto. Podría pensar que esa es la razón por la que lo hacen, mas no estoy seguro. Realmente tendría que indagar la razón del por qué hacen esto. Y si lo descubro prontamente, se lo estoy compartiendo por ahí.
ubicadito por allí, vamos a colocar sus tornillitos y apretar de nuevo todo. Ok, se hizo la copa que tenía por aquí. Aquí está arriba. Una vez terminado y revisado, vamos a instalar su tapita y estaríamos listos y finalizado eso. Definitivamente estas eran necesarias reemplazarlas, pero el problema estaba en esa poza de agua. Recomendación: si están en Guatemala y lavan su motor, pidan que puedan sopletear esa zona en donde van las bobinas, porque regularmente sabe pasar que tiende a filtrarse el agua. Yo de paso no lo recomiendo, sí lo hago, de hecho acá en el taller, no en el taller como tal, sino que nosotros tenemos un área de car wash adicional al taller como tal, este que pueden ver por acá, y por allá está el área del car wash, en donde brindamos diferentes servicios, ¿no? Por ejemplo, vienen por su cambio de aceite, su servicio de cambio de aceite, va el lavado del vehículo incluido. Acá veo un evento algo extraño. ¿Será que fue un fallo como tal en el cilindro número 2? Aunque ahí no había un fallo registrado, pero veo este evento acá. No sé por qué pasó, no me percaté de eso. Bueno, vamos a monitorearlo y ver qué pasa. No siento ningún temblor ni nada por el estilo. Pero les decía, de hecho acá nosotros damos ese servicio para las personas que lo solicitan o que dicen que traen vehículos diésel, por ejemplo. Nos dicen, bueno, necesitamos que laven el motor porque viene demasiado lleno de lodo y sucio. Entonces nosotros lo hacemos. Sin embargo, procuramos o tratamos de cubrir todas las partes que son delicadas o sensibles al agua, sensores, alternador, tratar de cubrir todo, ¿no? Y tratar de hacer un trabajo en el sistema de lavado pues lo más profesional posible. Sin embargo, me ha pasado de que tiende a filtrarse agua en algunas partes. Mande. Creo que se va a mandar porque no hay sistema. Ok. Y a veces me toca que cuando se filtra un poco de agua, o casi siempre, saco bobinas, desmonto, sopleteo allí, porque casi siempre se filtra el agua. Es una cuestión de servicio. Yo personalmente no lo recomiendo demasiado realizarlo, máximo en los vehículos gasolina, porque son sumamente delicados y tienden a sufrir daños, tal vez no en el momento, pero a largo plazo. Entonces realmente no recomiendo como tal un lavado motor, pero si lo hacen, si lo llegan a hacer, o sea, si es viable y lo pueden hacer, es recomendable que en donde lo hagan sopleteen muy bien ahí en las bobinas, ¿verdad? Entonces eso es todo. Realmente lo estoy probando y no veo ninguna anomalía. Lo que voy a hacer nada más sería resetear los códigos, porque todavía tengo el check engine por ahí prendido. Entonces bueno, vamos a hacerlo. Recordemos que realmente el check engine va a volver, porque hay un problema con ese sensor de oxígeno allí que está golpeado y está roto el sistema del calefactor. Entonces el problema como tal allí no se va a solucionar, pero sí el problema del check engine o la pérdida de potencia. Entonces en este momento lo único que voy a hacer es salir a darle una vueltecita, verificar que la potencia esté bien, porque será una de las quejas. Obviamente el temblor se ha ido, pero puede ser de que de alguna manera al momento de salir en fuerzas pues tenga alguna pérdida de potencia. Entonces me voy a asegurar de que eso no esté ocurriendo y termino con este diagnóstico. Bueno, pues definitivamente el checar un tipo de problemas como estos a veces lo preocupa un poquito a uno, porque se imagina algo sumamente complejo, como es el caso de un problema que estuve revisando de una Nissan Rogue, en la cual me marcaba un fallo de cilindro, o sea, un P0300, y la verdad no tenía ni idea de por dónde atacar el problema, porque no
me especificaba un cilindro y no tenía la forma de ver, como en este caso, el counter misfire, que básicamente es el conteo de fallas, ¿no? Entonces esta prueba o este caso que tengo por acá me sirve mucho a mí para recalcar de que un fallo de cilindro puede ser provocado por muchas cosas y que nunca podemos saberlo con certeza qué es. En este caso, un charco de agua era la causa y nada más. O sea, ese charco de agua que estaba ahí. Entonces, no hay tal cosa como, bueno, si está temblando el motor tiene que ser la bujía o va a ser la bobina. Podemos adivinar o conjeturar con respecto a nuestras ideas o experiencias que hemos tenido, pero siempre será importante realizar un diagnóstico. Hay diferentes procesos de hacer los diagnósticos, pero sea como sea, es importante realizarlo. Vean, no llevo el cinturón porque este es otro tema, oigan. Vean, esto les comentaba de que este vehículo fue chocado, ¿no? Y casi siempre pasa de que queda sin bolsas de aire. O sea, esto queda sin funcionar, las bolsas de aire de acá, a veces de los pies, queda la luz prendida. Inclusive los cinturones, vean, este no corre el cinturón, no hay forma de que me lo pueda abrochar. Entonces, es todo un tema este asunto de la seguridad. Y la gran mayoría también he visto, les voy a mostrar, de que hay personas acá en la zona de que utilizan unos trabadores acá. Y tienen los cinturones buenos, o sea, están buenos los cinturones, pero utilizan este tipo de broches para no instalar el cinturón. Existe la costumbre de no utilizarlo acá, pero bueno, es importante, ¿no? He tenido casos en los cuales en algunas emergencias he tenido que frenar bruscamente o estar a punto de impactar con alguien y el cinturón, vaya que ayuda, y lo recomiendo muchísimo. Y por eso pues es que yo recomiendo muchísimo que sí se utilice, ¿verdad? Entonces definitivamente he probado ya el vehículo. Ahorita lo voy a probar en una cosita que está aquí adelante y definitivamente tengo la certeza de que el problema o la queja por la que me la trajeron se ha marchado, ya no está presente y la solución ha sido pues sopletear el sistema y sacar el agua que estaba allí provocando esa falla, ¿verdad? Entonces creo que esto ha sido todo por este video. Espero que les haya servido esta información de este caso interesante que tuve. Vean, esta cuestecita va funcionando normal, tiene un jale bastante bonito este vehículo. Como les comentaba, pues a pesar de que el motor es sumamente pequeño, es turbo, ¿verdad? Sin más, compañeros, espero que les haya gustado y si así lo fue, pues no olviden dejar los comentarios allí que les ha parecido el diagnóstico, qué tipo de problemas han tenido y si les ha servido este contenido que he compartido con ustedes. No olviden suscribirse y dejar su like. Hasta la próxima.